Коли я был малый, баба с дедом не хотели мне рассказывать про то, что здарилось в их жизни, когда они были молодые. Теперь я у возрасте старейшим, чем они были, когда вышли из ГУЛАГу. И только теперь я дорос до этого, чтобы вернуться по их следах, поглядеть на места, у которых они были закрыты, и зразуметь, чему они не покинули идеи, которая вела их до ГУЛАГу, и чему они до последнего дня этой идеи trzymались. То на власную стежку ступить, на силы свои сподеваться. Не опирайтесь на столпы, удельщих столпов хистаться. Не веру, каб стюжу замерзла, что судно весной расцвело. Не веру, каб колись замерзла, что неколи песни жило. Назywаю się Michał Zieniusz. Ja narodził się w Zelwie, gdzie żył do 4 lat, a potem my z Maci переехали do baćki u Polszu. Historia mal dokładna powtórzyła poprzednią. Moja babula Łarysa Zieniusz narodziła się na Jurku, mojego baćku, tak samo w Zelwie. A potem oni pojechali do Janki Zieniusza u Prahu, u Czechosłowaczynu. Ja już amal 60 lat żyję w Polsce, pracuję tam lekarzem weterynarii. Задумал пройти śladami swoich dziadów. Не веру, каб згасла, замерла, что неколи песни жило. Dziad był jednym ze studentów, który wyuczył się w ramach Masarykowskiej akcji dopomogi. I on otrzymał dyplom Karłowego Uniwersytetu i kiedy znalazł tu miejsce pracy, jak lekarz-dermatolog, prawiózł się mił. I w 47 im usim trom dali czechosłowackie gromadzianstwo. Babula Czechosłowaczynej zachaplała się. I ona liczyła je wtedy wzorem demokracji i swobody. Przez paru lat babula była znajoma amal z usimi Białorusami i Ukraińcami u Prazie. Miała tak samo mnoho czeskich siabrów. W swojej młodości moje dziady, Łarysa i Janka Zieniusz, żyli w domie, który stoi za mną. Naskолько ja pamiętam, oni żyli na wierzchu. Na nizu żyła Maria Kopecka. Ja poznajomił się z jej, kiedy tu pierwszy raz przyjechał ze swoimi baćkami. Zawsze my żyli u Marii Kopeckiej. Świetnie, kiedy ja глядел na proświeszcze, ja zobaczył, że tam jest proświeszcze Marii Kopeckiej po mężu. Ja wielmi ciekawy, czy ona jeszcze żyje i jak ona ma jest. Після приходу у Прагу Czerwonej Armii zaczęli się aresztowani. Usie bol znacznej osoby z emigracji wywozili nazad u SSSR. Babuli z początku obiecali wielkie honorary. Potem chcieli wykraść. Pokud běží o uskutečnění nové ústavy, navrhujeme novými lidmi. Znajome Czechy rajili na jakiś czas zejść z waczej agentów i dziad przyjął proponowu pracy na 6 miesięcy u Wimperku. To był mały garadok niepodaleko od niemieckiej mierzy. Babula wtedy jemu asystowała i jeździła z nim do chorych. Ja u Wimperku za mną stoi dom, który był przełomnym momentem w życiu mojego dziada i babuli. U tej chacie ich aresztowali. Gdzie mogli siedzieć moje predky? Těch možností tady na zámku máme několik. Může to být přízemí Vlčkovy věže, která je tady za námi v průjezdu. Mohli být tehdy uvězněni dole ve sklepích, které máme tady za dveřmi, přímo za námi.
tak je další sklep, který se nachází pod současnou hudovní síní. Všechno to byly utilitární prostory, něco se tam skladovalo, ale prostě v tu chvíli je mohli tímhle způsobem použít. Хто боль мой весь збере і в слові згорне, той жаль душі, якої не змогли. Життя моє, агарок свечки сьогодні на алтарі покутної землі. Кривавів боль, надія полымела, спливали сльози воском на алтар. О, Беларусь, мой голубочок белый от чистини незлічених ахвяр. U Janki był dzień narodzinów 8 sakawika. Ich aresztowali 5 sakawika. Do aresztowania Łarysa Heniusz zakazała swojemu mężu tort na narodziny. Na żal ich aresztowali, oni trafili u ten sklep i jakie było ich zdziwienie, kiedy 8 sakawika przyszli ludzie i przynieśli tort u miejsca, u którym oni byli zaczynieni. I oni świętowali tu dzień narodzinów mojego dziada i zjeli ten tort razem z ich nadzornicą. Nacházíme se v Písku na břehu zlatonosné řeky Otavy. Nad řekou Otavou býval kdysi dominikánský klášter a když ten klášter byl zrušen, tak na jeho místě vznikla věznice. Sem byli posláni manželé Geniušovi. U tej wieźnicy siedzieli moje dziedy, Łarysa Heniusz i Janka Heniusz. Сюди przychodził ich syn, a mój baćko, któremu było tak 12 lat. I on przychodził сюди, czekaючи, że ich wypuścić. Prezydent Gottwald, kiedy jego wybrali, ogłosił ogólną amnestię. Na żal Heniuszów wtedy nie wypuścili, потому что про их добивали się советы. Родный кут, мой тихий дом, где уголе древ, об стены ниву подсумный спят. Тут глядячи через гетає в окно, а махчима, що і ходячи по гэтым дворе, мої діди Łarysa Heniusz i Janka Heniusz czekali na wyrażenie swojego losu, na to, co zrobią Czechy, czy wydadуть ich sowietom, czy nie wydadуть. Мой родный кут, святистый луг, под шумый бой, принял ночи. Я тихий вздых, мой верный дух, на вечный сон тебе спочить. Мой родный Łarysie i Jancy Heniuszam przysłudzili po 25 lat władzy. а в сердце жар, а в сердце бой, бо с ним сдали. Урок mnie. Mój baćka trafił w Polszu, gdzie zaniała się im siostra Łarysy i jego ciotka Nina. Kiedy dzieda i babulu wypuścili w 56, i on, aby być bliżej baćków, przejechał w Białystok. Tam skończył medycyńską akademię i został się lekarzem pediatrą. Jednego razu, pojechawszy u Zelwu odwiedzać baćków, sustrzał tam moją mamę. Moim dziadom zabrali znaczną częstkę życia. Ich pozbawili gromadzianstwa krainy, jaką oni poważali, za imi saczyli i pryniżali. Ale jednak ich nie dali rady ni złamać, ni przekupić. Czechosłowakii oni больше nie pobaczyli. Запей мне песню не из мещанских вулок, не из великих сценов, nie ze strach. Ja nikoli nie spotkał ludzi, którzy by tak twardo i niezłomno trzymali się swojej idei i białoruskości. Do końca życia u ich nie było nijakiego gromadzianstwa. Twardo kazali, że przyjmuć tylko białoruskie albo nijakiego. Mnie szkoda, że im tak i nie przyszło się znów pobaczyć Prahu, której probaczyli, choć nie zabyli się, bo ciężko zabyć pro toje, że na zawsze zmieniło ich życie. Ja rozumiem, że сюди u Prahu przywiało i mnie. Chciał pochodzić po ich śladach, poglądać ich oczami, poczuć i lepiej zrozumieć to, co oni musieli odczuć i przeżywać tu żywuczy. Что я сердцем вечно на чужие не чую.
Ці прыходзіў па кутах адчай. Я такого пакуль не знаю. Толькі слёзы віруюць у вачах, калі моладзь на шлях той ступае. Калі зноў запытаецца хтось аб жыцці маім болем зневечаным, адкажу: глянь, моя маладосць у юных песнях, жывая і вечная. Запей